Tus sab pem yog Kim Lauj tus na, tus sab pem na. Tus txho dub dab sab nram no yog Ntxoov Nruas Vwj tus na. Saib puas yog nrau cas na. Koj tig tau a. Nrau xwb na khub no na. Neb tso ze ntug tshav rau yog. Nrau xwb xwb na khub no na. Nrau kiag li qhov nej pom no na. Muaj ceem kawg nkaus li na. Txheem kiag tau lawm ntag na. Muaj ceem kawg kiag na. Thee zog thee kub li na tus no na. Muaj ceem kawg nkaus li na. Tab khub no na, zoo saib kawg nkaus li na. Tsam no txheem tau na, tsam no na. Txheem tau kiag na tam sim no na. Xa ncho pa lug, yuav luag dhau tshav na. Muaj ceem kawg kiag li. Tsam no nres tau na, tsam no na. Kub kub xwb na. Nyob tod, nyob tod tej, nyob tod ntej, nyob tod, nyob tod, nyob tod kom nyuj thiaj li. Yuav. Yawg kiag xwb os. Tseb tiag, tseb tiag, tseb tiag. Kem kiag, kem kiag, kem kiag. Los ntais nram qab tshav lawm. Rau kiag qhov phem phem no. Muaj ceem tiag tiag. Ua rau Ntxoov Nruas Vwj tus tau khiav kiag tom no lawm. Peb ces tshee tas li os. Muaj ceem kawg nkaus li na. Poj nrad li.